Ирон культурӕйыл ӕрцыд уӕззау зиан. Цардӕй ахицӕн нӕ аивадуарзджыты уарзондӕр кафджытӕй сӕ иу, Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист ӕмӕ Абхазы сгуыхт артист Быценты Инал. Уымӕн фӕстӕ хӕрзбон зӕгъынмӕ абон ӕрбацыд бирӕ адӕм. Уыдоны хсӕн йе мгӕрттӕ, зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы къухдариуӕгад ӕмӕ кафджытӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, йӕ аивадӕн табугӕнджытӕ, республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Адӕмон артисты номыл загъдӕуыд бирӕ хъарм ныхӕстӕ. Инал канд аивадон архайӕг нӕ уыд, фӕлӕ ма хайад иста хӕстон архайдтыты дӕр знаджы ныхмӕ. Цы йе цармӕ куы рахӕццӕ кодта, низ йе бон калмӕ низ фӕтых ис, мӕн нӕ байста. Инал куы райгуырди, уӕд йе скъола дӕр фӕцис. Йе скъола фӕстӕ ахуыр дӕр кодта. Бирӕ туристтӕн дӕр службӕ кодта, уӕртӕ ма Мсазыпиади батальонӕн уым дӕр службӕ кодта. Алырдӕм йӕхи раппар-баппар кодта Ирыстоны тыххӕй, йӕ адӕмы тыххӕй, бинонты тыххӕй. Йӕ сӕр мӕлӕт фӕдӕр хаста ӕмӕ знагы ныхмӕ дӕр цыдис. Сывӕллон уӕвгӕйӕ, хатт иу хатт куы фехъуыстаин ӕвзӕр ныхасы зыхӕй кӕнӕ замечание куы радтаиккам, йӕхӕдӕг ахӕм йӕхи хъомыл кодта мӕ ӕвӕццӕгӕн нӕу схъомылад, абоны онг адӕмӕн йӕхи бауарзын кодта. Фӕлӕ мӕ фӕнды зӕгъын, Хуссарӕй цӕгатырдӕм куы акӕсӕм, уӕд зынынц нӕ урс хӕхтӕ. Урс хӕхтӕ сты сӕргӕсы рахӕнтӕ. Ау сӕргӕстӕ уыди иу. Фӕхъуыди ау иу сӕргӕс. Симдӕн уыдис йӕ тырыса. Мӕ тырысайы тӕккӕ мали махӕн. Мӕ мӕлӕты загъта лӕг дӕр афтӕ. Сагӕ дӕр уыди сӕргӕс. Мӕ шы бӕрзондыл уыдис, уый не руагъта дӕлӕмӕ, иу гыццыл дӕр дӕлӕмӕ не руагъта. Афтӕ хи дарддӕр систа, мӕ уӕлдӕф уӕлӕрвтӕ ма ссыди Хуыцаумӕ. Инал стыр хайбавӕрд бахаста ирон культурӕйы райрӕзтмӕ. Йӕ алы рӕхыс дӕр сценӕмӕ бӕрӕг уыд, ӕмӕ уымӕй ӕвдыста, куыд стыр кад кӕны ирон аивад ӕмӕ адӕмӕн. Уымӕн йӕ уды цы сахар уыди, уый афтӕ ӕрттывта, ӕмӕ йӕ кафты ахӕм ӕрттывд калдтой йӕ къӕхты бын стъалытӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау афтӕ фӕзӕгъынц, Хуыцау дӕм хуыздӕртӕ исы йӕхимӕ, ӕмӕ йын ал де нусон фӕндагыл сӕрызты. Нӕ культурӕ уӕззау сӕфт фӕци абон дӕр Иналгӕ тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ ды культурӕ сыкад кодтай, сыгъдау кодтай дӕ кафтӕй, дӕ рӕхыстӕй. Мӕнӕ мӕм цалдӕр телеграммӕ ис, бирӕ телеграммӕтӕ сты Абхазӕй Уыдон зӕрдӕтӕ дӕр ссардтой. Уыдон дӕр иууылдӕр кӕуынц уырдыгӕй ӕмӕ зӕгъынц, ахӕм стъалы, ӕвӕццӕгӕн, мах нал фенджыстӕм рӕхджы ӕмӕ цӕмӕй Абхазмӕ дӕр ссӕуа ӕмӕ уым фенын кӕна йӕ аивад. Инал уыдис адӕмон артист, стъалы ӕмӕ лӕг. Адӕмон артист уыдис уый тыххӕй ӕмӕ йӕ мидӕг иу уд нӕ сорди, фӕлӕ сымаджы иу дӕс сордис, афтӕ. Адӕмон артист уыдис уый тыххӕй ӕмӕ мӕнӕ Тамерлан Ефимович дӕр загъта, мӕнӕ Эдуардовичы рӕстӕджы кадр ссыдис мӕ. Уыцы ныхас куы систа нӕ министр, радта мын ашы нысан. Уӕд алчидӕр схӕссыдис йӕ къухыл, мӕ чидӕртӕ та дыууӕ къухтыл. Тых нын дӕтты алкӕмӕн дӕр. Нӕ бирӕ уарзтам. Нӕ хистӕры сын уыдис, не мбал дӕр уыдис. Нӕ бирӕ уарзтам, мӕ ноджы дӕр ныппордзыстӕм. Ӕрмӕст нӕ ныппордзыстӕм кӕй ӕрцыди, ай тыххӕй. Хуыцау бинонты. Президент Гаглойты Алан фыдохы митингы банысан кодта, Иналы амӕлӕт кӕй у стыр хъыджы хабар ӕмӕ уӕззау зиан национ культурӕйӕн. Иу ныхасӕй куы зӕгъӕд, Иналӕн йӕ кафт уыдис ӕмзӕвгӕ, фӕлӕ мӕнӕ хистӕртӕ куыд загътой, Сӕрды нӕ бон бирӕ цыдӕртӕ у, фӕлӕ алцы нӕ. Мӕ бон ацы хъуыддаг у, кӕцы хъуыддаджы махӕн къухтӕ рыдыхыстӕм. Мӕ не хсӕнӕй сӕвы Ирыстоны хъӕбул, номдзыд хъӕбул, уӕздан ирон лӕг кӕсы нымӕхъуымӕ фӕсӕрды. Мӕ Ирыстоны ном, Ирыстоны тырыса бирӕ рӕтты бӕрзонд систаид, фӕлӕ сӕрды рӕстдзинад куыд йӕ мӕнгардзинад дӕр бирӕ имӕ мӕнгардӕй разылд Хуыцау. Быценты Иналы номыл тӕфӕрфӕсы телтӕ ӕрырвыстой ӕфсымӕрон бӕстӕтӕ Абхаз, Цӕгат Ирыстон ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕй. Большим сожалением восприняла весть о кончине народного артиста Республики Южная Осетия, заслуженного артиста Абхазии, настоящей звезды и любимца публики Инала Биченова. Его вклад в развитие и обогащение осетинской культуры неоценим. Всю свою жизнь он посвятил искусству и служению государственному ансамблю песни и танца «Сим». Творческий путь артиста был наполнен завораживающими образами, интересными выступлениями, бурными аплодисментами и искренним восхищением. Перед болью потери бессильны любые слова. Прошу передать родным и близким мои глубокие соболезнования, светлая память. Исполняющий обязанности министра культуры Республики Абхазия Динара Смир. Адӕмон артист Быценты Иналы Иры дзыллӕ къухӕмдзӕгъдимӕ афӕндараст кодта йе нусон бынатмӕ. Йӕ рухс ном та махӕй алкӕй зӕрдӕты дӕр баззайдзӕн бирӕ рӕстӕг.